A mir bleiwen am Norde vum Land. Jorelaang gouf no engem ideale Site gesicht. Lo soll déi nei CGDIS-Kasär vun Dikrech an Ettelbréck op de Fridhaff plënneren. Op méi wéi zwee Hektar kënnt dee wichtegsten a gréissten Interventiounszenter aus dem Norden. Gëschter Owend gouf de Projet zu Dikrech virgestallt. Tim Morizet. Ma den Interessi vum Public war relativ limitéiert, vill Still bloufen eidel. E grousse Projet mat grousser Envergure, eng Kasär wou ronderëm d'Auer Leit prett sinn fir am Noutfall ze hëllefen, fir eng Regioun déi immens séier wiisst. Dat ass eng Kasär wou ee ka rechnen, datt herno eng 20 bis 25 haaptberufflech oder fräiwëlleg Pompjeeën ronderëm d'Auer am Asaz sinn, also oder do si fir an den Asaz ze kommen. Mee do derniewent wäerte mer och Büroen hu vun der Zone de Secours Norden. Vum neie Gebai um Fridhaff aus, aktuell eng grouss Wiss, wäert d'Koordinatioun fir déi aner Zentren am Norde gemaach ginn. Material a gréisser Spezialgefierer gi stockéiert. Um Fridhaff entsteet op gutt zwee Hektar ee vun de gréissten Interventiounszentre vum Land. Zwou Übungsinfrastrukture sinn do virgesinn. Dat ass engersäits eng Realbrandübungsanlag, wou mer kënnen de Pompjeeën ënner reale Konditiounen d'Hëtzt an d'Feier nobréngen an eben en Terrain fir eis Hondsekippen, fir datt déi eben och do kënnen üben. Déi aktuell Zentren zu Ettelbréck an Dikrech si kapazitéitstechnesch un der Limitt ukomm. Laang gouf no engem Alternativterrain gesicht, engem deen d' 15 Minutten Zil ka garantéieren. Dann hu mer natierlech och an eisem PNOS, eisem nationale Plang fir d'Organisatioun vun de Secoursen, hu mer jo dat grousst Zil, dass iwwerall am Land a manner wéi 15 Minutte muss Hëllef op der Plaz sinn. Bah, fir dat Zil ze erreechen, ass et wichteg, dass mer eben och déi néideg Infrastrukturen hunn. Fir datt d'Aarbechte kënne lassgoen, muss den Terrain awer nach reklasséiert ginn. Ouns gréisser Retarde kéint den neien cis 2026 ageweit ginn.